bentrok jo urang awak nan tinggal di daerah alun bana mo nan tak pandang. Saat tentara Balando menyerang daerah alun bana mo tak kiro. Seluruh pasukan orang kampuang pai menyuruh wak menyelamatkan diri sebagai pahlawan nagari. Nyo basorak di umak baga dari Jawa tak papung kiri. Nyo kejek an Balando alapai sambil nan lai mengecek an pulo tak kunjuang mati. Balando lapai, Balando lai, Balando lapai tak ilek. Akia nyo nagari kobana mo lapai jangan sampai tak kunjuang tak barali. Nagari Lapai, saksi sejarah. Perjuangan pahlawan tak terganti, membela kemerdekaan dari penjajah supaya anak cucu hidup berarti tak terkasih. Mari kita jaga nagari kojo, cintojo sayang tak kunjung sudah. Supaya lapai semakin maju jo sejahtera tak kunjuang layuan.